Blessaður. Davíð. Blessaður, blessaður. Nú komið að meltingu. Já, meltingin. Meltingin hans, við þurfum að melta Ágúst Ólaf. Já. Ha, hvers konar veitingastæður það? Veitingastæður? Já, þetta sem svo að koma að einhverju svona indösku strít, hann að kaffihúsi eða þetta eitthvað Marriott Hotel eða eitthvað fancy? Já, þetta svona eitthvað milli vegur, sko. Dill eða eitthvað svo leiðir, sko. Já. Eða kebab, já. Þetta getur verið alltaf á milli sko. Já, það mitt En mér fannst þetta allavega mér fannst þessi melting verðskulda svona smá íhugun sko. Og já. Sérstaklega í ljósi nýrra aðstæna því þegar að Ágúst Ólaf var hérna hjá okkur góður strákur já. Og hérna mjög veist að málefnalegur hann er bjartur og vill vel og sér fyrir sér einhverja græna framtíð og hann er kattavinur. Já, hann er mjög skýra sín. Þú veist, hann á börn, hann er barnavinur. Já, algjörlega. Og hann er mannvinur. Hann er mannvinur. Já. En á sama tíma, nú þekk ég Ágúst persónulega og hann að ég vil ekki alls ekki tala illa um hann því ég þekki hann og þykki vænt um hann. En sko, mér finnst stjórnmálamenn, sko, þeir eru oft með svo ótrúlega góðan ásetning. Já. Og þið tala svo rétt. Já, einmitt. Skilurðu? En svo bara, þú veist, þannig maður að spyrra sjálfum sagði hver afraksturinn í raunni af öllu þessu tali, sko. Þú veist, hvað komast þér upp með að rinda í framkvæm, sko? Hvað manifestirast, sko, útrúða þessari rödd, sko? Já, algjörlega, sko. Nú þekki ég hann ekki, persónulega. Nei. Bara sem stjórnmálamann og hefur reyndar mikla mætur á honum sem slíkum. En það nefnilega með stjórnmálamenn að þeir eru náttúrulega sér þjálfaðir í að koma fram og tala og segja réttu hlutin og svo leist. Þannig að það kannski þarf svolítið að hafa fyrir því að reyna að sjá hver ásetningurinn er og hvort það er eitthvað bakvið orðin eða hvort þetta er bara eitthvað innihaldslust. Já, og svo fer þetta eftir sko, á hvaða tíma hlutinir eru sagðir, sko, alls og hvaða könnun er framundan, kostningar og annað. Og því að þegar hann satt hérna hjá okkur í þessum stól. Já. Þá var hann þingmaður. Já. Nú hann soon to be ex þingmaður. Einmitt. Það sem gerist núna í vikunni. Já. Og fólk var ekki að fíla hann. Nei, allavega ekki þannig innan, ekki samkvæmt þessari skoðunarkönnun sem fór fram sko. Nei, einmitt. Þannig að hann þarf að fara að skipta um vinnu. Já. Eða finna sér nýja vinnu. En, veist, en hann kom sjálfur inn á það, sjálfur, já. Í viðtalinu að hann liti á þetta sem þjónustuhlutverk og sem tímabundi þjónustu hlutverk já. En á sama tíma þá sko veist, hann var ákveðin, hann vildi, hann vonaði já, já. Og hann var tilbúin í nýtt alveg bara svona held ég svona fullt tímabil sko og sá fyrir sér sko veist, mikla hreyfingar sko já, og það var kraftur í hún sko já, mikil kraftur í hún en ég held samt að þetta hafi mögulega verið eitthvað sem að hann óttaðist spáði verið svona starfi ég veit alltaf á fjör og fresti þá já. Bara eitthvað fuck, ég veit að þú ert alltaf að vera á tánum sko. Ég, hérna, ég get ekki ímynda mér hvernig er, ég myndi ekki fyrir mér til að líf vera stjórnmálamaður sko, vera opið persóna og takast á því alla þessa ábyrð og umfjöllun og allt sem að þessu snýr þrátt fyrir góð laun og annað sko. En það er fólk sem að eins og Ágúst sem að brennur fyrir starfinu sínu hefur sín og vill breyta skilur, vill svona setja sitt svona fótspor á þjóðina. Ég vona það sé ásetningurinn sko, ég, hjá flestum. Já, maður svona, maður náttúrulega reynir að sjá það góð í öllum og ég sé það góð í honum, þannig ég svona, ég trúi honum allavega hvort sem það er rétt eða rangt, skilur. En ég var til í að sko, að selja sko, stóna hlut á sáluminni fyrir sko, veist, fyrir einu og halva kúla manni, sko. Já, ekki. Persónlega, ég er bara ekki heiðarlegur en það, fattur við. Nei, ég held þetta starf þarf náttúrulega að vera vel greitt að mínum mati, skilur, því þú ert að, eins og segja, þú fórna gífulega miklu, þú tekur eitthvað hlýðas skrefi eða gerir upp á bak eða eitthvað svoleiðis, þá þýði það bara, skilur við. Þýði ekki bara eitthvað, þú missir vinnuna og finnur þessu bara eitthvað nýja eða. Þetta er alltaf áhrif, skilur við, ég meina að það er bara þannig með alla, ef eitthvað skýtur upp á bak, það eru bara alltaf einhverjar afleiðingar. Já, ég myndi alltaf ekki fór þetta í stjórnmál nema að ég skilur af einhverju ástríðu og passjón fyrir að gera rétt en nú geti mér finnst að stjórnmálamenn ætti að vera bara með jafnaðarlaun þetta eru með 700 skall á mánuði plus frían síma já. Og laptop tölvu og ókeypis internet heima á sér mokkan og fréttablaði
97 korólu og bílstjóra. Nei, mér finnst að, mér finnst að, nei, að draga að þetta meira nýr á jörðina. Já. Og því að það sem myndi gerast á mínu mati, en ég náttúrulega eins og segi, bara sagt mér fyrirværi ránkumyndir og ég sé einfaldur maður mm-hmm. og ekki kjósari, ég hef aldrei kosið neitt, sko. Nei. En ég hugsa að þetta myndi mögulega minka þessa gjá og milli þessara embættismanna og hinna. Já. Fattar hvað þið, það er þessi, það er þessi, þessi aðgreining og þessi gjá. Veist, hún er bara eitthvað svona svarthols ég veit það bara, og, veist, og svo, sem bara fulla djöflum og vantrausti þeir kannski svolítið skapa sína eigin hérna svona sitt eigi karma eða lukku með eins og þú að tala með þetta sko, og svo var ég að lesa fréttunum varandi akstustyrkin og það mm-hmm. og þeir eru menn að fá milljónur ári í eitthvað akstustyrk og eitthvað svona dótri sko, mm-hmm. sem einhverir þingmenn utan að landi en að þeir, þeir eru kostnið þar og eitthvað svo leið sko. Mm-hmm. En ég skal ekki segja sko ég hérna ég fór aðeins inn á þetta með launin með já, sko já, hann var ekki kennar hann á launin já hann var ekki alveg stuð fyrir það veist, og eðlilega ég meina það er ekki að mínu mati það finnst mér mjög veist, þetta er viðkvæmt fyrir fólki og það er líka sko veist, ef þú allar eitthvað að fara eitthvað að garga yfir hópinn krakka nú verðum við að lækka launin okkar þetta gengur ekki veist, það, ég meina það var þú ert ekki eitthvað óvinsæll fyrir vikið og bara mögulega bara kasta eitthvað út en sko, kannski nóg það, veist, hann er Sundu Bjags, þingmaður, já. Hvað veldur, við vitum það kannski ekki, veist, það er ýmsa kenningar. Já, það er bara sem að lesa í fjölmiðlum hana, að maður svona reynir svona að mynda sig einhver og skoðun á því hva, mm-hmm. hver ástæðan er. Mm-hmm. Það getur verið, skilurðu að, það getur bara verið, þetta er náttúrulega innan, eitthvað innan flokksmál sem við kannski gerum okkur ekki alveg 100% grein fyrir, sko, en það náttúrulega er, þetta er svo hverfeltin í stjórnmálunum, sko. Mm-hmm. Hvort það er einhverjar, einhver mistökur fortíðinni mm-hmm. eða hvort það sé frammistaðan mm-hmm. eða öflugri kandidatar eða eitthvað mm-hmm. svoleiðis voru, eða bland í póka sko. Eða bland í póka sko, það voru erfitt fyrir okkur leikmennin að festa einhvern fingur á já. Hver ástæðan er já. En þetta er tímabundi starf skilur já. Og þú bara ert já. Hérna og þú verður svo sem bara að lifa með því a, að þau getur bara, það getur bara verið game over á mjög skömmum tíma það sko. Er þannig, en veistu að veist, þessi kallar, þeir eru með reynslu já. Þeir eru með menntun, mm-hmm. Oftast nær, já, já. Þeir eru með sambönd já. Og hann að þeir eru yfirleitt ekki eitthvað á flæðiskeri staddir sko, þeir þurfa ekki að sækja um atvinnuleysisbætur og annað, ég meni þeir finna sér bara nýja vinnu, þannig þetta er kannski ekki stór mál. Nei, það snýst kannski ekkit um það, skilur þú veist náttúrulega bara í einhverju svona misjóni, kannski eins og hann, hann er bara, já. Hann er með hluti sem hann að ræða þeirn um að auka græmyndisrættun og þetta og hitt, skilur þú. Mm-hmm. Og svo þetta hann er búinn að vera að garfa og gramsa og mm-hmm. vinna í alls konar hugsjónum mm-hmm. til þess að bæta samfélagið. En það og... fekk hann rosa feedback. Ég skoðaði Facebook feedjónum í dag og bara eitthvað 300-400 komment. Bara fólk er bara apeshit brjálaður þessu sko. Stór hópur fólki. Já, sko. Hann er rosalega vel liðin alþingismaður meðan margra sko. Já, já. Og hérna, þannig að þetta kom kannski svolítið flatt upp á marga henn. Já, einmitt. Því hann virtist vera svona talsmaður katta og... Mm-hmm. og litla fólksins gamla hann lið látið, og sjúklingarnir og, já, öryrkjar og annað hann hefur látið sér varða svona málefni eldri borgar og öryrkja mjög mikið já. Sem er eitthvað sem að mér finnst til dæmis algjís og alveg, refir og minkar refir og minkar já. Og alls konar svona sko. Þannig að mér, já, ég sé mikið eftir hún ég er náttúrulega ekki kannski eins og þú ég er ekki mikill ef ég væri kjósari þá hefði ég alveg kosið hann, mjög veist það næs og þráttur það, ég myndi ekki Já, það... þekki hann sko, eins og ég geri þá finnst mér að hann er svona ábyrrandi og svona svona svo þegar ríf og kjátt skilur hann hefði verið eina, skil, ég kjósa því sko, ég er talað mikilvægt að kjósa en ég já. Myndi ekki fyrir mér lilla líf kjósa samfylkinguna en það, sem að ég leðilt af því hann er svona minn uppáhalds hann er minn svona all-star player hann er uppi skilur hann er svona, mm-hmm. hann er svona Kobe Bryant sko, mm-hmm. en ég myndi ekki kjósa samfylkinguna samt skilur, en það þarf Nú eru minni líkur að ég myndi kjósa Myndir þannig að gefa upp hvað þú myndi kjósa? Ég veit ekki hvað ég myndi kjósa núna, sko Nei. Ég hef ekki hugmyndið það, sko ég er búin að skoða þetta allt ólega vel, sko Samfylkinguna og Vinstri græna og Sjálfstæðisflokkin og Sósíalistaflokkin og allt þetta Ég er bara í verulegum vandræðum með hvað ég vil, skilur Þess vegna kemur umræðan varandi okkur þegar þingmenn alltaf að vera þetta innanflokksdæmi, utanflokks Ætti hann ekki að vera bara að fara að vera pírati núna? Ég veit ekki Myndu það ekki passa honum að lokilla? Ég heldur hann hætti stórmálum að heldur hann að fara í annan
Veit ekki, ég hef ekki hugmyndið það, sko. Ég held að hann hafði ekki sungið sitt síðasta, sko. Hann á nóg eftir, sko. Nei, mjög spírat er enda svolítið kúl, sko. Já, ég fíla ekki pírata, sko. Na, ég fylgist mikið með þeim, sko, og það eru nokkrir sleggjur og naglar hennar, sko, en nokkrir sem er alveg verulega mikið spunnið, en svo er önnur málefni sem að, hérna, ég er ekki alveg að sama meiði, sko. Nei. Það er svolítið flott hjá daginn að fara að leifa svona fjölkvæni. Já, fjölkvæni. Já, þeir eru alltaf að fara það. Já, þeir eru svona veltaði fyrir sér okkur og það er svona okkur að fleiri en einn aðeins geta ekki verið í sambúði eða einhvers konar sambandi, þá voru það ekki bara að horfa að út frá því að vera giftir, þú getur verið giftir tveim konum heldur líka að vera skráði fyrir leigusamning og, og svo framvegis. Svoleiðis. Eða þú vilja bara búa fimm saman, einhvers, þar okkur þarf að vera einhver einn eða tveir á leigusamning og svo framvegis, þetta er bara, þetta er svona svolítið hagræðis og einföldunar sjónum ég held ég sér á það frekar en einhver afbreiðilega kendir pírata, sko. Ég held að það hafi minnst með þetta að gera, sko. Þannig að mér fannst það mjög áhugavert og, og almennt kannski hefur fólk ekki alveg skilning á því, þeir eru svolítið svona undan sinni samtíði mörgu en, en ég fíla það samt ekki. Nei, ok. En þannig að þú kemur þarna inn á eitt sem að ég þarna ætlaði að koma inn á, svona í lokins er meldingar á ágúst og það er, sko, veist, ég, það er ein spurningin, alveg trúi ég á kerfið, ég fór svolítið inn á það og ég stífnaði einhvern veginn svolítið upp í þessu viðtali, sko, því já, einhvern veginn, ég veit ekki hvað það er, kannski bara eitthvað, þetta er bara, kannski er þetta bara einhver ótti eða eitthvað, ég veit það ekki, en leið og einhvern veginn kerfið einhvern veginn fer að mjaka staða mér, sko, þá einhvern veginn stífnaði allur upp, sko, og ég þrá einhvern veginn bara rýmið og minimalismann, sko, þannig að trúi ég á kerfið, ég trúi að kerfið sé okkur nauðsynlegt svo lengi sem við erum í efnislíkama en sko við þurfum alltaf að hafa það að leiðaljósi að lágmarka í rauninni allt form að það skuli alltaf vera bara stöðugt on repeat það þarf alltaf að vera endur sko að formið það vera alltaf að reyna að ná max capacity á forminu sem slíku alveg stöðugt og alltaf að tryggja grisjunna til þess að stuðla að sko réttum möskva svo að efniðurinni haldi eins ákjósanlegustu formi og hægt er í, var, sko, í tilliti til sjálfbærni fattur eitthvað við þannig að kerfið sér skilvirt og í, því að við erum svolítið mikið útráði einhverjum svona hefðum og fokk hefðir skilur við erum einhvern veginn alltaf að byggja einhvern veginn og veist, við erum með eitthvað, já, þá þarf að gera þetta núna því tímannir eru orðinni svona og þá tökum við þetta hennar og þá einhvern veginn hendum við því vona eitthvað gamalt. Ég veit það. Skilur, í stað þess að bara rífa þetta drast. Ég veit það, sko. Og einhvern veginn byrja upp á nýtt, sko. En það er eins og með kerfið og bara eins og dómstól annað, það er rosa mikið byggt á, hérna, skal ég segja, fordæmum. Og alls konar svoleiðis að eru fordæmi fyrir einhverja þetta skal þetta hefur alltaf verið gert svona já, einmitt, þannig að þetta tengist að þetta, það er þetta sem ég er alveg hjartalega samanlega við þarf að alltaf að vera í endurskoðun sko. Og minimalismin, minimalismin í pólitík er virkilega mikilvæg en það virðist engin tala fyrir því sko. Þurfum að rífa þetta drasl niður sko. Í kelleg sko. Í kelleg, þú, já, ég, þetta er langt ferðalega sem við átt fyrir höndum í þessu sko en það er bara besta leiðin að vera að stofna nýja flokk eða eitthvað leiði sko. Við getum stofnað nýtt sko samfélag, þurfum ekki að kalla þetta flokk. Nei, því flokkur felur í sig svo mikið ramma. Já, samfélag. Þetta er samfélag. Samfund. Samfund. Já, allir má vel sko. En sko, ok, sko við vorum hérna í þessu kerfistóti. Já. Einmitt. Og við erum að fara í næsta gest og okkar næsti viðmælandi er að koma hérna til okkar við þekkjum hann ekki Veist, við erum að fara sko, úr því þekta því formfasta yfir í myrkrið og við erum að fara að fálma okkur bara einhvern veginn í myrkrinu sko. Við vitum ekki sko, við þekkjum ekki viðmælandan nei Við tókum ákvörðunum að renna blind inn í þetta, hvað var þar beinagrind. Já. En það átti þessi stað að næja einhver svona skammtafræði tenging. Það nákvæmlega. Og einhver atburðar ás sem leiðir þessa mannesku hérna til okkar og hún er á leiðinni. Já. Og... Já, þannig að við erum einhvern veginn að fara inn í að skynja þyngdaleysið. En við förum úr því þekkta á mótinu og Ég vil bara að vakum. Ég vil í vakum, já, nákvæmlega. Já. Þegar þið eru í space, það er ekki hljóð. Nei. Svona, já, ríksugubók. Þannig að við erum að fara í rýmið. Eða að fara í rýmið? Ég held að.
Namaste, bróður. Gaman að segja þig.